Onye ịma ga-eme gị wa. Thank you. Onye ịma ga-eme gị wa. Mama Lolo. Onye ịma ga-eme gị wa. Che, che, meow, meow. You don collect this apartment? Yeah, I took this one. You work here too. Ma, see am. Che, meow. Mama, you get luck. You otago, you get luck. You see this apartment now, I don already measure am. Say anybody wey collect this apartment, aboy, che, leave am. Na me go do your interior, furnish everything. Because anything about this adugbo, emi mo make furniture, table, chair, cabinet. Are you an interior decorator? Yeah, see me from birth. When they born me, my naming ceremony, na me do the interior. All the chair, everything, na me do am. Emi mere eme. Emi lo ṣe gbogbo wọn. Na for you. Che, mama. Mash, Do you have samples? Yeah. Samples. Let me show you. You dey fool this one now. Ask anybody for this adugbo. No ask the security because they no fit pay me. Emi mo me hancha. Wow, you made this chair. Enya, choidia. Wow, this is nice. You see this one? See this chandelier? See that chair? See that table, cabinet? You see that television stand? Emi mere me. Na me do am. See the curtains. I like the color of this. The curtains. Look at the chair. I love this. Can you make exactly this chair from this color, everything? If I do this chair finish, you go. Choi! Ah, for you, meow. And I was looking down on you. It's fine. Ah, but very soon, you got fin basara. No, man. Just give me your card so I can call you when I'm ready. Complimentary card. It's a long story. Fire burn my house, and they burn the complimentary card. Okay, can I have your number? Or let me Mama, mama, see the number there. Okay, no. Do your own, I flash you. So when you go make deposit? Send me everything, the amount and your account number, then I'll deposit for you. So you no go fit give me anything now, ma. You start. No, just send. I have to calculate. But you like the chair? Yes. Che, mama, meow. How long does it take? Meow. This night. Any day you make deposit, 2 hours after you make deposit, all your interior, emi mo me. Na my work be that. Che, meow, meow. I'll call you. I'll save your Mama Lolo. Obi, Obi, abi? Obi Furniture. I'll save it. This is nice. House has luck. Oh my God. We dey take this house forget. You like it, ba? See, if any guy come talk say, "Babe, oya come over," your papa, you sef come over. Shey you see this kind house? Shey you see? Yeah, the house is nice. You surely make Fide Nigeria come finish interior design. Hey, God, this house go too mad. Forget. As make Fide Nigeria come touch inside this house. No, I already saw someone. Oh, one Obi guy. He's Who be Obi? Ah, Obi, where you dey? God will punish you. Hey, you want for my dream? Fide Nigeria. Wait, that. Take, read down, read down, read down. I no like noise. I no like noise. Perfect interior designers. Manufacture furniture. They manufacture own furnitures. Hey, check out, they dey there for our website. But this is Obi's chair now. This is the chair Obi is making for me now. Obi showed me the picture. Ah, wala, Obi go punish you. Guy, mo go, mo go. See, mo go find out Obi. Shebi na Obi show you this. This na Fide Nigeria. Make dem no go scam you. Mo go, mo go. Mama, lee m anya, ihe ọbụla gbasara anything concern electronics na my work. I no get another work except electrics. Electronics, I study electrician. Hey, go punish for you dey. Ha! Come on, shut up, man. Please, fem there, so it's apple. I'm among you. Oh, client, nice to meet you. So the furniture. I thought you said you're only into interior decoration. We said we're into electronics alone. Hey, auntie, it's the same thing. Electronics. It's a scam, oh. It's a scam. Anya, fem there, let me explain. Me chana, sis. Fem there, no promise, Peter, never bath. I don bath. What I mean is, I'm into electrical interior decoration. Oga, show your work. Show us your work, make we see. I no show you my work. Show us your work. I no show you my work. Now we are target away your so. Who do this chair? Hey! Hey! Thief! See, now you be liar, now you be. This is Fide Nigeria. See, they deal with interior design, both furniture manufacturing, you know, everything that you want, they will do it. Hey, fem there, so Jacqueline. Jacqueline, Jackie Chan, thief, thief. Bro, look and see, carry ma. Go to that page. Oh yeah, wait, oh yeah, wait, ma show you this one. You dey make noise. Mama, ma show you, mama, check good, mama, wait. Let go do nka, see this one. Hey! Ah! This guy is a scam, oh. Please, please, if you want anything interior, go to Fide Nigeria on Instagram. So, they are good. So you don go, so you no get work, you don go all through their page. See, concern you? You no get work. Small time you go dey there. I don cook, I don sweep. Oh, na page you dey look up and mama come jare. Mama, as we dey. If I catch you for Adugbo, if I catch you for Adugbo, mama, I dey sell food stuff o.